pardon, laissez-moi de la place. Le coup est faible. Dépêchez-vous. Fogi est passé, mais moi je m'en suis sorti. Je sais pas comment. Peut-être parce que je voulais pas vraiment mourir, ou parce que j'étais plus jeune ou en meilleure santé. Peut-être aussi que Fogi m'a injecté une plus petite dose, je sais pas. Je me sentais très fatigué. C'était comme si j'avais pas dormi pendant 100 ans. Et je me disais que je pourrais jamais rattraper tout ce sommeil perdu. Mais cette fatigue-là était aussi comme un soulagement. Je sais pas, peut-être que c'était à cause des médicaments qui m'avaient filé à l'hosto. Je me sentais plus léger et plus vide aussi. Et dans ce vide qu'il y avait en moi, il y avait à la fois de la tristesse et du réconfort. Bien sûr, je me suis posé 100 fois la question et je me la pose encore. Si je l'avais aimé encore plus et d'une manière différente, alors peut-être qu'il serait pas mort. Si nos chemins se croisent à nouveau, Fogi, je ferai plus d'efforts et je t'aimerai tellement qu'on ne sera jamais séparés. Je te le jure, la prochaine fois, je serai plus fort. La prochaine fois.